Wel, datguddiad ar bennod gynta, adnod 5. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid I Dduw ei Dad, iddo ef y bwr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Gawn ni rhoi clod a mawl i'r arglwydd nawr gyda'r emyn cyntaf heno. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur y dyn. Wel, mae'r darlleniad heno yn dod o Efengyl Ioan a phennod 18 a darllen at adnod 27. Wedi iddo ddweud hyn, aeth Iesu allan gyda'i ddisgyblion a chroesi Nant Cydron. Yr oedd gardd yno ac iddi hi yr aeth ef a'i ddisgyblion. Yr oedd Jwdas hefyd ei fradychwr yn gwybod am y lle.
oherwydd yr oedd Iesu lawer gwaith wedi cyfarfod a'i ddisgyblion yno. Cymerodd Judas felly fyntau o filwyr a swyddogion oddi wrth y prif offeiriaid a'r Phariseaid, ac aeth yno gyda llusernau a phaglau ac arfau. Gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn, pwy yr ydych yn ei geisio? Atebasant ef, Iesu o Nazareth. My fi yw, meddai yntau wrthynt, ac yr oedd Judas ei frydychwr yn sefyll yno gyda hwy. Pan ddwedodd Iesu wrthynt, my fi yw, ciliasant yn ôl a syrthio i'r llawr. Felly gofynnodd iddynt eilwaith, pwy yr ydych yn ei geisio? Iesu o Nazareth, meddent wythau. Atebodd Iesu, dywedais wrthych, mai my fi yw, os my fi yr ydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain fynd. Felly cyflawnwyd y gair, yr oedd wedi ei lefaru. Ni chollais yr un o'r rhai a roddaist imi. Yna, tynnodd Seimon Pedr y cleddyf oedd ganddo, a tharo gwas yr archoffeiriad a thorri ei glist dde i ffwrdd. Enw'r gwas oedd Malchus. Ac medda Iesu wrth Pedr, rhod y gleddyf yn ôl yn y wain. Onid wyf am yfed y cwpan y mae'r tad wedi ei roi i mi. Yna cymerodd y fyntau a'i chapten a swyddogion yr Iddewon afael yn Iesu a'i rwymo. Eithant ag ef ac Annas yn gyntaf, ef oedd tad yng nghyfraith Caiaffas, oedd yn archoffeiriad y flwyddyn honno. Caiaffas oedd y dyn a gynghorodd yr Iddewon, mae mantais fyddai i un dyn farw dros y bobl. Yr oedd Seimon Pedr yn canlyn Iesu a disgybl arall hefyd. Yr oedd y disgybl hwn yn adnabyddus i'r archoffeiriad ac fe aeth i mewn gyda Iesu i gyntedd yr archoffeiriad. Ond safodd Pedr wrth y drws y tu allan. Felly aeth y disgybl arall, yr un oedd yn adnabyddus i'r archoffeiriad, allan a siarad â'r forwyn oedd yn cadw'r drws, a daeth â Pedr i mewn. A dyma'r forwyn oedd yn cadw'r drws yn dweud wrth Pedr, tybed, a wyt tithau'n un o ddisgyblion y dyn yma? Nac ydwyf, atebodd yntau. A chan ei bod yn oer, yr oedd y gweision a'r swyddogion wedi gwneud tân golosg, ac yr oeddent yn sefyll yn ymdwymo wrtho. Ac yr oedd Pedr yntau yn sefyll gyda hwy yn ymdwymo. Yna holodd yr archoffeiriad Iesu am ei ddisgyblion ac am ei ddisgeidiaeth. Atebodd Iesu ef, yr wyf fi wedi siarad yn agored wrth y byd. Yr oeddwn ni bob amser yn dysgu mewn synagog ac yn y deml, lle bydd yr Iddewon i gyd yn ymgynnull. Nid wyf wedi siarad dim yn y dirgel, pam yr wyt yn fy holi i, hola rhai sydd wedi clywed yr hyn a leferais wrthynt. Dyma'r sawl sy'n gwybod beth a ddywedais i. Pan ddywedodd hyn, rhoddodd un o'r swyddogion oedd yn sefyll yn ei ymyl gernod i Iesu, gan ddweud, ai felly yr wyt yn ateb yr archoffeiriad? Atebodd Iesu, os dywedais rhywbeth o'i le, rho dystiolaeth ynglyn â hynny. Ond os oeddwn yn fy lle, pam yr wyt yn fy nharo? Yna, anfonodd Annas ef wedi ei rwymo at Caiaffas, yr archoffeiriad. Yr oedd Seimon Pedr yn sefyll yno yn ymdwymo, meddent wrtho felly, tybed a wyt tithau yn un o'i ddisgyblion. Gwadodd yntau, nac ydwyf, meddai. Dyma un o weision yr archoffeiriad, perthynas i'r un y torodd Pedr ei glist i ffwrdd yn gofyn iddo, o'n i welais i di yn yr ardd gydag ef? Yna gwadodd Pedr eto, ac ar hynny canodd y ceiliog. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. O arglwydd yw ein tad nefol a'n tad grasol, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, Duw y diwiau ac arglwydd yr arglwyddi. Diolch am gael dod eto
at ein gilydd heno yn enw'r arglwydd Iesu. Diolch nawr am gael dod i'th bresenoldeb di. Diolch am gael dod ger bron yr orsedd yn y nef, mewn gweddi. Diolch bod croeso i ni, bod ffordd i ddod yn enw ac yn heiddiant ac yn hyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac unwaith eto heno i ni'n dod yn bennaf i'th addoli di o arglwydd, i blygu ger dy fron di, ac i wybod mai ti sydd Dduw. Helpa ni nawr felly i ymdawelu arglwydd. Ymlonyddwch a gwybyddwch mai my fi sydd Dduw. Ac i ni'n cyfadde o arglwydd bod ein bywyd ni'n gallu bod yn gymaint o brysurdeb ac o rithyr, weithiau bod ni yn anghofio neu ddim yn gallu ymdawelu ger dy fron di. Wel, i ni diolch am y cyfle sydd gyda ni nawr felly. Diolch am yr oedfa newydd yma, lle ni'n dod i gwrdd â Duw, lle ni'n dod i geisio Duw, lle ni'n dod i addoli ein Duw bendigedig, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y Duw tragwyddol, holl alluog, holl bresennol, holl gyfoethog. Nesau at Dduw sydd dda i ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch am y rhyddid ac am y cyfle i wneud hynny eto heno. Ac o arglwydd i ni, wrth i ni droi at ti nawr, i ni eisiau ti wybod arglwydd, bod ni angen di a bod ni deisiau di hefyd. I ni angen dy ofal drosom ni, i ni angen dy ras, i ni angen dy gynhaliaeth arglwydd, i ni'n ymwybodol bod ni'n angen di bob eiliad, gyda phob anadl sydd gyda ni. I ni'n angen di, ni'n dibynnu arna ti arglwydd, am bopeth, ac i ni'n diolch am dy ffyddlondeb ac am dy ofal. O arglwydd, ni sydd angen dy achubiaeth, ni sydd angen dy iachawdwriaeth, ni sydd angen ein glanhau, a'n golchi, a'n cyfiawnhau, ni sydd angen troi at Dduw, ni sydd angen adfer ein perthynas â Duw. Dyna i ni'n anghennus iawn o arglwydd. Ond i ni'n diolch bod ni'n cael dod ata ti. Ac fel yna i ni'n dod heno, eto yn anghennus arglwydd. Ond yn diolch bod ni'n dod i'r moddion gras heno. Bod ni'n dod at ein tad sydd yn ein croesawu ni. Bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu sydd wedi ein derbyn ni fel roddion gan y tad. I ni wedi clywed yn y darlleniad bod wedi cyflawni'r gair na chollodd un o'r rai oedd y tad wedi ei roi iddo fe. O, i ni'n diolch am y gwirionedd rhyfeddol yma arglwydd. Ein bod ni ein pechod a'n gwrthryfel wrth natur wedi cael ein rhoi i Iesu Grist. Wedi cael ein rhoi fel rhoddion iddo fe, fel defaid iddo fe ei bugeilio, a'i cadw, a pheidio a'i colli, a'i gogoneddu, a'i hatgyfodi yn y dydd olaf. Ac o arglwydd i ni'n diolch heno bod ni yn llaw ac yng ngafael yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch bod ni wedi canu am ei fawredd, bod ni wedi canu am ei ostengeidrwydd yn dod yn gwisgo cnawd o arglwydd, ei fawredd yn dod, ei fawredd yn mynd i'r groes arglwydd, ei fawredd yn ei berson fel Duw ac fel dyn, yn ei swyddau hefyd. Diolch bod gyda ni arch o ffeiriad mawr ar dydd Dduw. Diolch arglwydd bod ni'n dod yn enw Iesu Grist, a bod yn y nef nawr yn ymbil trosom ni. Mae di eiriol drosom ni ar y groes, a mae'n eiriol trosom ni yn y nef nawr, yn ymbil trosom ni arglwydd. A ni'n diolch am hyn. I ni'n cyfadde bod ein meddyliau ni'n crwydro oddi wrtho ti, ond wyt ti'n cofio amdano ni. Brawd sydd yno yn eiriol drosodd. Nid wy'n angodd, nos na dydd. O, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch am beth i ni'n gweld ohono fe yn y darlleniad i ni wedi cael heno, am ei barodrwydd i ddioddau, am ei ddewrdeb yn fodlon rhoi ei hunan, am ei ddoethineb
A mae ofal dros ei bobl, o i ni'n diolch Arglwydd, ac yn arbennig bod yn mynd yn ei lle nhw. A mae hwnna'n dweud wrthon ni'r cyfan am y groes bod wedi mynd yn ein lle ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno fe, a thrwy eglwyso ef yn iachawyd ni. Ac felly Arglwydd i ni yn diolch am y cyfle hyn o gael troi yn golwg at yr Arglwydd Iesu Grist. Rwy'n troi fy wyneb Iesu da o bobman ata ti. Y merw blin y byd a'i bla, dywedd sy'n hedd i mi. Ni chefais naddo mewn un bal mi'n calon drist, nac enw swyna fenaid gwan, fel enw Iesu Grist. Ac Arglwydd i ni'n gweddio nawr dros yr oedfa yma, a dros y swper wedyn ni Arglwydd, a byddi di gyda ni. Trwy berson yr ysbryd glân yn ôl da ddewyd, a byddi di gyda ni Arglwydd. I ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd glân sydd yn gogoneddu yr Arglwydd Iesu Grist. Fe am gogonedda i. Canis fe a gymer o'm heiddo i ac a'i mynega i chwi. Ac i ni'n gweddio heno y caiff yr Arglwydd Iesu ei ogoneddu yn ein plith ni. Cawn ni olwg ffres arno fe, a cawn ni wledda arno fe yn y cymyn, ac y bydd hyn yn troi yn foddion gras wedyn i'n nerthu ni, a'n newid ni, a'n sancteiddio ni, a'n gwneud ni'n fwy tebyg iddo fe. I ni'n gweddio dros waith yr eglwys, i ni'n gweddio fel ni wedi clywed am y clwb wythnos yma, ac i ni'n gweddio dyfendith eto Arglwydd ar y gwaith. Diolch, mae dy waith di yw hwn nawr, ac mae'n waith mawr. Mae'n waith da. Diolch Arglwydd am unrhyw waith fel hyn i ni'n cael gwneud dy fwyn di. Ac i ni'n gweddio dy nerth, dy ofal, i'n cynnal ni, ac i'n cadw ni rhag yr un drwg o Arglwydd, nertha ni, rho ddiogelwch fel ni wedi sôn yn barod Arglwydd, a bendithia. Ac i ni'n gweddio bydd yr had gwerthfawr yn syrthio ar dir da. Yn halonau plant Arglwydd, a falle rhieni hyd yn oed ar y diwedd, ac mewn amser yn dwyn ffrwyth. A ni'n dod â hyn ger dy fron di, yn gwaith ni yw hau o Arglwydd. Dy waith di yw dod â bywyd o'r had i'r galon. Ac ni'n gofyn am hyn eto yn ein dyddiau ni, trwy waith y clwb a'n tystiolaeth ni yn gyffredinol Arglwydd. Gyn ni'n cyflwyno'r cyfan digwyddiadau'r Pasg i gyd i ti. Gofyn i ti nerthu ni yn cynnal ni. Di ddim yn ceisio wneud hyn yn ei nerth ein hunain Arglwydd. I ni'n gofyn am nerth yr ysbryd glân i wneud popeth. Ac i ni Arglwydd yn gweddio dros ein gilydd, dros y rhai sydd yn yr ysbyty, dros y rhai sydd mewn gwendid o'n plith ni, dros y rhai sydd â gofalon yn pwyso, falle dyn ni'n gwybod amdanyn nhw, gofyn i ti'n cynnal ni Arglwydd, helpa ni gyd i fwrw'n baich ar yr Arglwydd, a phrofi dy gynhaliaeth helaeth di, a phrofi'r breichiau trygwyddol oddi tano ni. Ac o Arglwydd i ni yn gweddio dros frodyr a chwiorydd sy'n dioddau, i ni'n gweddio dros y byd Arglwydd yn ei flinderau a'i derfysg, unwaith eto gyda rhyfeloedd ac ymosodiadau amrywiol o Arglwydd, Rwsia nawr, ac Wcrain a Gaza wrth gwrs, ac ymaint o fan ryfeloedd eraill yn dal i fynd ymlaen, ac erledigaethau. I ni'n gweddio dros ein brodyr yn chwiorydd sydd yn dioddau, boed yn Affrica, Nigeria, yn gweddio dros y sefyllfa fanna Arglwydd, gymaint yn colli bywydau, gofyn i ti nerthu nhw Gogledd Corea a gwledydd tebyg wrth gwrs. Ac o Arglwydd i ni yn diolch bod ti'n ffyddlon, bod ti gyda dy bobl, a hyd yn oed trwy hyn bod ti yn lledaenu dy deyrnas. Dele dy deyrnas o Arglwydd a gwneler dy ewyllus. Arglwydd i ni yn wynebu fel arfer difaterwch. Dyna'r ymateb i ni'n cael yn aml iawn. Ac mae hynny'n gallu ein digaloni ni,
arglwydd, a'n blino ni, a gweud y gwir, cyn ni'n gweddio i ti'n nerthu ni i ddal ati, a gweddio daw ymateb o arglwydd i'r efengyl ogoneddus yn ein dyddiau ni. Cofio am ein gwlad ni arglwydd, cofio am Gymru, 3 wrthon ni, yn ôl dy drigaredd, 3 ti wedi bendithio'r wlad yma gymaint ar hyd y blynyddoedd, canrifoedd. 3 eto i ni'n gweddio, tra bod ni'n ddydd gras nawr, ymwyl â ni eto arglwydd, i ogoneddu dy ras, ac i ogoneddu dy fab, ac i ogoneddu dy efengyl yn ein plith ni eto. Derbyn ni nawr arglwydd, maddau ni, fel i ni di maddau rhai a bechodd yn ein herbyn, cadw ni arglwydd rhag yr un drwg, rhag temptasiynau di-angen, nertha ni yn y frwydr yn erbyn pechod yr wythnos sydd o'n blaen ni arglwydd, nertha ni arglwydd, a sancteiddia ni, a defnyddia ni. Ac o arglwydd, derbyn y clod, y mawl, y parch a'r bri, derbyn y gogoniant, y nerth, y doethineb a'r fendith, yn nawr ac yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn sydd gyda ni heno. Daeth gwaredwr gwyw i ddynion o newydd da. Sych dy ddagrau geithfer Seion o newydd da.
Wel, i ni'n troi nôl nawr at y darlleniad Efengyl Ioan, pennod 18, ac adnodau 8 a 9 yn arbennig. Adnodau 8 a 9, atebodd Iesu, dywedais wrthych, mai fi yw. Os mae fi yr ydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain fynd. Felly, cyflawnwyd y gair yr oedd wedi ei lefaru, ni chollais yr un o'r rhai a roddaist i mi. Jyst i edrych ar y cyd-destun yn gyntaf, wedyn newn ni edrych ar rhai pwyntiau am Iesu Grist yn y darn yma. Newn ni dim ond rhoi sylw ac edrych arno fe. Ac gweddio bydd hwnna'n fendith i ni heno nawr. I ni'n ymuno ar arglwydd a'i ddisgyblion yn yr ardd. Popeth yn iawn gyda? That's okay. Good. Good. Ni'n ymuno ar arglwydd a'r disgyblion yn yr ardd nawr te yng Ngethsemane. Jyst i chi gofio y drefen, mae wedi gweddio wrth gwrs yn yr oruwch ystafell, ac mae hefyd wedi gweddio yn yr ardd. Mae wedi gweddio yn yr ystafell, a mae'r weddi yna, mae'n weddi arbennig iawn, ym mhennod 17 o Efengyl Ioan. Pennod 17, y weddi fawr, mae'n cael ei alw y weddi archoffeiriadol, fel archoffeiriad, mae'n gweddio dros ei bobl mewn ffordd arbennig iawn. Ac mae wedi gweddio iddo fe ei hunan i gael ei ogoneddu. Mae yna broblem efo'r cyfieithu, wy'n credu. Os modd plygo fe mewn rhywun pryd, a defnyddio fe'n agos. No. Agos. Okay. Right, mae wedi gweddio nawr te nifer o bwyntiau yn y weddi. The Lord Jesus has prayed in the upper room, he's prayed in the garden, and now he speaks these words when the mob come with Judas. Ac felly mae wedi gweddio nifer o bwyntiau pwysig yn y weddi yn yr oruwch ystafell, iddo fe gael ei ogoneddu, i'r arglwydd i'w gynnal e mewn ffordd arbennig, mwyn iddo fe ogoneddu y tad. Dyna'r peth mawr sydd ar ei feddwl bod e'n gogoneddu y tad trwy orffen y gwaith sydd wedi cael ei roi iddo fe i wneud. He wants to be glorified in order to glorify the Father and finish the work that has been given to him, to glorify the Lord God, his Father in heaven. Mae wedi gweddio iddyn nhw gael eu cadw yn ddiogel trwy enw Duw. Mae wedi gweddio iddyn nhw gael eu cadw rhag yr un drwg. Ac wrth i ni glywed beth mae Iesu Grist yn gweddio dros ei bobl, na ni yn gweddio ni nawr, na'r gweddio dylen ni fod yn gweddio dros ni'n hunain. As we think of the Lord's prayers for his people as high priest, those should be our prayers. They're there for us. We can use them. The same prayers, of course. That we be kept from the evil one. I ni gael ein cysegru yn y gwirionedd, yng ngair Duw. I ni gael ein cadw fel pobl arbennig yng ngair yr arglwydd. I ni fod yn un ar arglwydd. I ni fod yn un fel y mae yn un ar tad yn y gwirionedd, wrth gwrs, yn yr Efengyl. Yn y gwirionedd sydd yng ngair Duw. And in the garden then, there's a prayer that the cup would pass by, of course, if there was another way, with the dread of facing the wrath of his father. Am y tro cyntaf nawr yn colli gwedd wyneb y tad. Am y tro cyntaf mae e'n colli gwedd wyneb y tad. Ac oherwydd hynny mae e'n arswydo, wrth gwrs, maen nhw gyda'i gilydd ers tragwyddoldeb.
ers tragwyddoldeb, yng nghwmni, yng nghwlwm cariad y tad, ers tragwyddoldeb. Ac wedyn ni, mae e'n mynd i wynebu y tywyllwch eithaf yma. Mae'n arswydus, wrth gwrs, iddo fe i feddwl am hynny, o bai bosibl. Ac eto, na, dewyllus di awn ele, nid y fe wyllus i. Mae'n ildio, wrth gwrs, mae'n barod i yfed y cwpan. Cwpan digofaint Duw, cwpan digofaint y tad, cwpan digofaint Duw yn erbyn ein pechod ni. A beth sydd yn ddiddorol fan hyn, mae e'n cerdded mas. Wnaethoch chi sylwi yn y darlleniad. Mae e'n cerdded allan. Os gallai ffindo fe nawr. Adnod 4, dyma ni. Gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn pwy yr ydych yn ei geisio. Mae e'n mynd allan atyn nhw. Dwi ddim yn cuddio, dwi ddim yn rhedeg bant, mae e'n mynd allan atyn nhw ac yn ei wynebu nhw ac yn gofyn pwy i chi yn ei geisio. Ac wrth gwrs, mae'r milwyr yna, mae'r swyddogion yna, maen nhw'n dod ar ffaglau fel mob a gweud y gwir, yw arestio fe, wrth gwrs, na pan maen nhw'n dod, yw arestio fe a'i gymryd i'r groes. Mae'n gwybod beth sydd yn mynd i ddigwydd. Ac mae e'n ateb pan mae'n gofyn pwy chi'n ei geisio, who you looking for? Mae fi yw. A dim ond y ddau air yna, mae'n dweud, a maen nhw'n cwmpo nôl. Y milwyr, cryf, arfog, maen nhw'n cwmpo nôl yn fflat ar ei cefn. Dim ond dau air. Mae fi yw. Yn yr Hen Testament, beth wedodd yr arglwydd oedd ei enw wrth Moses? Y dwyf. Mae fi yw. Dyna fe, y dwyf. Yr arglwydd yw. I am. Mae fi yw. Ac maen nhw yn cwmpo nôl ar ei cefnau. Ond mae e'n gofyn eto, os taw fi, mae fi chi'n ei geisio, mae fi yw gadewch i'r rhain i fynd. Os taw fi i chi moyn, fi chi'n ei geisio nawr, gadewch i'r rhain i fynd. A nifer o bwyntiau nawr yn codi o'r geiriau yma, heno gobeithio bydd yn help ac yn fendith i ni. Yn gyntaf, yn ategu beth glywson ni bore yma i raddau, parodrwydd yr arglwydd i farw. A mae hwn yn bwysig iawn yn yr Efengyl. Fe sy'n mynd atyn nhw. Yr initiatif yma, fe sy'n mynd atyn nhw. Dyw e ddim yn cuddio, mae'n mynd. Fe wedyn ni sy'n arbed y disgyblion. Fe sy'n gofalu amdanyn nhw. Mae'n gwneud yn siŵr taw fe sy'n cael ei ddal. A maen nhw'n cael mynd yn rhydd. Fe sy'n mynd i ddioddau. Fel glywson ni bore yma, mae e in control o'r sefyllfa. Fe sy'n neud yn siŵr, mae fe sy'n cael ei ddal, a maen nhw'n cael mynd yn rhydd. Meddyliwch am hyn, mae Pedr yn torri clust malchus, yn diwedd. Fel Pedr yn torri clust gwas yr arch o ffeiriad. Ond, digwyddodd ddim byd iddo fe. Gas e fynd. Gafodd Ioan mynd i'r llys. Gafodd e fynd at droed y groes. Yr unig un gafodd hanner i ddal oedd Ioan Marc. Chi'n cofio y bachgen ifanc yn colli ei ddillad ar redeg bant. Ond yn llythrennol, ond nhw wedi cael mynd yn rhydd. Fe oedd yn cymryd y cyfrifoldeb. Fe oedd yn gwneud hynny. A does dim cwestiwn, chi'n gweld, y gallai fe di arbed ei hunan. Oedd ei enw fe yn ddigon i'r milwyr i gwmpo i'r llawr. Dim ond gair arall, gallai fe di lladd nhw i gyd, wrth gwrs. Dim ond gair.
Ond doedd dim un gair, dim un, yw arbed ei hunan. Trwy'r hanes i gyd, dim self-defense, dim self-preservation, dim byd fel yna, dim byd. Dim yw arbed ei hunan. Mor aml, natur ddynol ni nawr, arbed ein hunan. Self-defense, self-preservation, self-rights, ni, beth ni fod i gael. Na ni, natur ni hwnna, wrth gwrs. Ond dim fe, dim un gair yw arbed ei hunan. Ond i roi hunan, wrth gwrs. Ac ni'n gweld efo hyn, yn y geiriau yma, yn yr ardd yng Gethsemane. Achos mae wedi dod, nid i arbed ei hunan, ond i arbed eraill. I geisio ac i achub y colledig. Nid self-preservation, ond achub eraill, wrth gwrs. Dyna pam mae e wedi dod. A mae'r gymhariaeth yn ddiddorol. Meddyliwch am adda, a meddyliwch am Iesu Grist. Beth nath adda yn yr ardd oedd cuddio. Ar ôl anifuddhau i Dduw, cuddio nath adda, oedd wedi dod â pechod i'r byd, pechod arno ni, cuddio. Iesu Grist dod i'r amlwg. Can you try the headphones, please? We've had a bit of charge, I think. Chi'n clywed? Na fe, diolch yn fawr, diolch yn fawr. Felly, adda, cuddio yn yr ardd. Iesu Grist dod i'r amlwg. Adda'n cuddio, Iesu Grist yn dod i'r amlwg. Iesu Grist, adda wedi dod â pechod arno ni, Iesu Grist yn dod i gymryd ein pechodau ni arno fe. Chi'n gweld y gwaniaeth? Un yn cuddio mewn euogrwydd ac yn rhedeg bant, un yn dod i'r amlwg ac yn rhoi ei hunan. Un wedi dod â pechod i ni, un yn cymryd ein pechodau oddi wrtho ni. Na chi waniaeth? Na fe, adda yn ein cynrychioli ni ar y dechrau, Iesu Grist nawr, yr adda diwetha. Yn ein cynrychioli ni roi bywyd i ni, bywyd tragwyddol. Mae wedi camu felly o'r uwch ystafell i'r ardd a mae'n camu at y gelyn. Dyma fe, y llew o lwyth Jwda. Ond dyw e'n rhyfeddol. Mae'n barod. I ni'n darllen yn Luc pennod 9 i'n credu mae e, ar ôl y gwedd newidiad. Mae'n gosod i wyneb tua Jerusalem. Mae'n gosod i wyneb tua Jerusalem. A dyma fe, mae'n mynd. A mae'n dod a mae'n dal i osod ei wyneb tua'r y groes, wrth gwrs. Dim cefni, dim ffoi, mae'n llawn dewrder ac mae'n ewyll ysgar. Fel glwson ni bore yma, o'i fodd yn rhoi ei hunan. Chi wedi cael anreg gan rywun, neu cael rhywbeth gan rywun erioed, a chi'n teimlo, sa'n siŵr os o'n nhw wir eisiau rhoi e. Falle bod nhw tymed bach yn gyndyn yn rhoi rhywbeth. Ac mae hwnna'n beth cas yn diwe, achos chi ddim yn mwynhau yr un peth. So os rhywun yn rhoi rhywbeth a dim rili o'i bodd falle, wel nid fel yna mae'r Efengil, nid fel yna mae'r Efengil. Mae'r arglwydd yn rhoi ei hunan o'i fodd, mae'n rhoi ei ras o'i fodd, mae'n rhoi ei faddeuant o'i fodd, mae'n rhoi cyfiawnhad o'i fodd, popeth o'i fodd. O'i fodd mae'n rhoi. Ond yw hwnna'n hyfryd. Mae hwnna'n hyfryd. Ac fel o'n i'n sôn bore yma, mae hwnna wedyn i drosglwyddo i ni. Os i ni'n bobl yr arglwydd, os i ni mewn perthynas â Iesu Grist, fe yw'r pen yw'r corff, mae'r un agwedd i ddod trwyddo i ni wedyn y corff, wrth gwrs. Bod ni o'n bodd yn gwneud popeth i fwyn e. A dis i ar draws y geiriau yma yn ystod yr wythnos. Emyn wedi cael ei cyfieithu, neu penillion wedi cael ei cyfieithu, George Herbert bua'r Saesneg,
a wedi cael ei cyfieithu'n ddiweddar nawr i'r Gymraeg. Gall pawb gael ynot ran ar gwaith destathlaf, y gwaith mwyaf isel gallai rhywun wneud nawr o ddydd i ddydd, y job gweitha gallech chi wneud. O'i wneud ar geiriau ero ti, dy fwyn di, yn ddisglair dy glod, for thy sake. Bod gyda ni nawr rheswm i roi ein hunain yn ewyll ysgar yn ein bywydau bob dydd i'r arglwydd. A mae'n gweddnewid popeth ni'n gwneud. Unrhyw job, unrhyw waith. Reit, dewch at y pennill nesaf. Gwas ar meddylfryd hwn yw waith rydd ddwyfol wawl. Rhwng sgiba stafell, ith foddhau, na hyn yn salm o fawl. Felly, mae wedi rhoi, meddyliwch heno, i ni'n cael ein atgoffa heno, beth mae Iesu Grist wedi wneud, beth yw'r gwaith mae wedi wneud drosom ni. Gwaith ffiaidd, gwaith erchyll, mynd i'r groes na, mynd i'r tywyllwch eitha, y dioddefaint, y boen, y gwawd, y gwarth, yr uffern ar y groes. Na'r gwaith oedd e'n fodlon wneud ein mwyn ni. O'i fodd? Wel, does dim un gwaith felly. Allwn ni weid, so'n fodlon wneud hwnna dy fwyn di. Mae'n gweddnewid popeth, unrhyw waith i ni'n wneud. O'i wneud iddo fe, mae'n ei weddnewid. P'ne bod yn drudgery, makes drudgery divine. Ac yn y pennill cyn hwnna, a sef ni nôl at hwnna yn Saesneg, which with this tincture, fel cordial o tincture, i roi gyda rhywbeth, i wneud e'n fwy blasus, chi'n gweld? A mae bywyd mwyn Iesu Grist yn fwy blasus. Sut mots beth yw'r gwaith? Mae'n flasus. Ero ti. Yr un sydd wedi rhoi ei hunan o'i fodd drosom ni. Nesaf, i ni'n gweld gofal a chariad yr arglwydd dros ei bobl yn y sefyllfa yma. Mae'n sefyll mas yn dywe. Nawr, mae digon ar ei feddwl mae wedi bod mewn ymdrech meddwl, yn chwysu gwad. Meddai Spurgeon yn delio gyda'r temtasiwn i droi nôl, i chwilio am ffordd arall, wrth gwrs. Ac oedd e mor yn brwydro gymaint i orchfygu'r temtasiwn, nes bod e'n chwysu gwad. Wni bod ni yn brwydro gymaint i orchfygu temtasiynau, nes bod ni bron â chwysu gwad. Wel na fe, oedd e'n chwysu gwad i orchfygu ac i ddod trwyddo, wrth gwrs, i roi ei hunan drosom ni. Ond mae y cwmwl o'i flanau, cwmwl y groes, wrth gwrs, a mae tristwch mawr yn dod dros i enaid. A pryd chi mewn sefyllfa fel yna, i ni nawr, mae drolion fel ni, sy'n lot o amser dych chi feddwl am rywun arall, oes e? Pan i chi yn ei chanol, pan i chi dan y don, pan i chi yn y cymylau dion, ac i feddwl a gofalu am rywun arall wedyn ni, ond dyna beth mae e'n neud. Mae'n dal yn bugeilio ei braidd bach, yn yr ardd, yr ymdrech meddwl. A mae hwn wedi bod ar hyd yr amser, mae wedi bod yn gweddïo'n dair drostyn nhw. Mae wedi bod yn siarad yn nhw, cyn i paratoi nhw ac yn addo'r ysbryd glân iddyn nhw. Mae digon ar ei feddwl ac eto mae'n ei bugeilio nhw. A dyna'r fath o arglwydd sydd gyda ni, dyna'r fath o fugail sydd gyda ni, dyna'r fath o waredwr yw'r arglwydd Iesu Grist. Gallen ni ddim ei feio fe, tas e wedi anghofio am ei ddisgyblion fan hyn, yng nghanol y cwbl, oedd e'n mynd i roi hunan drosti nhw, wrth gwrs, a dros eraill. Gallen fe ddim ei anghofio nhw. Ac os oedden ni cofio nhw yn yr ardd, yn yr amgylchiadau hyn, wneith e byth anghofio un o'i bobl.
mae'n amhosib. Os mae fel hyn oedd yn meddwl amdanyn nhw yn y dioddefaint yma, yn y gwewyr yma, wneith e byth yn anghofio ni, wrth gwrs. Wneith e byth anghofio un o'i braidd. Dyma chi rai adnodau, mae wedi addo, Hebreaid 13, byddwch yn ddiariangar yn eich dull o fyw, byddwch yn fodlon ar yr hyn sydd gennych. Byddwch yn dawel eich meddwl yn eich bywyd. Pam? Mae e'n cofio amdano chi. Mae e wedi dweud ni thadawaf fyth, ac ni chefnaf arnat ddim. Os mae wedi cofio fan hyn, bydd e'n cofio bob amser amdanon ni ym mhob sefyllfa. Eseia, eto yr un neges trwy Eseia yw bobl anghofio gwraig ei phlentyn signo, neu fam blentyn ei chroth. Gobryn, ond fe allan twy anghofio. Ond nid anghofio fi di. Na i ddim anghofio di. Medde yr arglwydd wrtho ni. Ac mae'n diogelu pob un. Pob un. Yr 11 yma. Mae'n diogelu pob un heblaw mab y golledigaeth. Oedd ddim diogelu arno fe, wrth gwrs. Ond mae'n diogelu y gweddill. Maen nhw'n wan iawn. Maen nhw'n barod i dynnu nôl. Maen nhw'n ofnus. Maen nhw'n digaloni. Maen nhw'n baglu yn rhwydd. Ac oedd e'n gwybod siwr rai oedden nhw, wrth gwrs. Gwybod yn iawn. Oedd e'n gwybod bydden nhw'n ffoi, a'i adael e, wedi dweud e. Taro'r bugail a defaid yn ffoi. Mae'n gwybod. Ond sdim ot. Mae'n gofalu amdanyn nhw. Mae'n mynd i farw drostyn nhw. Mae'n mynd i'w prynu nhw. A mae'n mynd i ofalu amdanyn nhw yr amrywiaeth yma i gyd. Bydde un yn ei wadu fe. A bydde llawer yn cefnu. Ond nhw yw'r defaid mae'r tad wedi ei roi iddo fe. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. Yn adnod 9, cyflawnwyd y gair yr oedd wedi ei lefaru, ni chollais un o'r rhai a roddais di mi. A mae hwnna'n ddarlun ac yn wirionedd pwysig iawn yn Efengyl Ioan. Mae pob un sy'n dod at Iesu Grist, pob un sy'n dod i gredu yn Iesu Grist, pob un sy'n dod mewn edifeirwch a ffydd, mae e'n gweld nhw fel rhoddion. Fel rhoddion, gan y tad, yn cael ei roi. Wel, di hwnna'n ddarlun hyfryd. Chi di meddwl am eich hunan fel rhodd i Iesu Grist. A'r cyfrifoldeb am y rhodd yna, mae e'n cymryd y cyfrifoldeb. Pwy bynnag a ddaw ata fi, nes bwria fe fallan ddim. Ym mhenod 6, y rhoddion yma sy'n cael ei rhoi, maen nhw wedi torri, maen nhw'n wan, maen nhw'n fregus iawn, maen nhw'n bechaduriaid, maen nhw'n dod. Dwi'n yn gwrthod un. Dwi'n yn colli un. A mae'n atgyfodi nhw yn y dydd olaf. Mae'n gofalu amdanyn nhw. Mae'n caru y defaid sydd wedi dod ato fe. Y rhai sydd wedi cael ei rhoi iddo fe. A mae'n gysur i ni i ddarllen am y disgyblion, wrth gwrs. Bod nhw'n gallu bod yn wan iawn, bod nhw'n gallu bod yn frai iawn ac yn fregus iawn. Lan y lawr, mae'n gysur i ni. Fel na i ni. Ond mae'n ei caru nhw, a mae'n gofalu amdanyn nhw. Fe yw i biga nhw, a nhw yw i bobl a'i braidd e. Ac wrth gwrs mae hwnna'n help i ni wedyn i weld sut mae caru ein gilydd fel pobl yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn caru ei bobl, yr amrywiaeth yma, y gwendid, y bregus, y brau, yr ofnus, y llwfwr, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Nhw sydd wedi cael ei roi iddo fe, nhw yw ei blant e, maen nhw'n wedi dod ato fe. Wel, pwy ni fod i garu fel brodyr a chwiorydd? Wel, pob un, wrth gwrs, o'n brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist. I ni'n amrywiaeth, rhai yn wannach, rhai yn gryfach. I ni'n gallu bod yn ffôl, i ni'n gallu bod yn llwfwr, i ni'n gallu bod yn ofnus.
dim ots. Ni yw ei bobl, fe yw ein bugail ni, ac i ni garu ein gilydd fel mae wedi'n caru ni. Nid rhyw braidd o ddefaid byddech chi'n rhoi yn y Royal Welsh mae Iesu Grist wedi caru, yn berffaith, wedi cael ei troi mas yn berffaith. Na, fel yna byddan nhw yn y diwedd, ond nid fel yna maen nhw nawr. Maen nhw'n crwydro, maen nhw'n siabu tymed bach, ond dyna'i braidd ynddo fe. Dyna'i braidd Ac i ni'n gweld nesa cariad a doethineb yr arglwydd yn y ffordd mae'n delio gyda'i bobl. Do nhw ddim yn barod i ddioddau nawr, chi'n gweld? Do nhw ddim yn barod, maen nhw'n cael eu harbed rhag dioddefaint nawr. Oedd hwnna i ddod iddyn nhw, mae hwnna i ddod eto iddyn nhw, ond dim nawr. Bydde hynny'n dod nes ymlaen. Doedd dim hawl gyda nhw mewn ffordd i ddioddau nawr, achos mae'r pwyslais i gyd ar ei ddioddeffaint dros ein pechodau ni. Does dim rhan gyda neb arall yn y dioddeffaint yna. Dim ond fe allai ddioddau a rhoi ei hun i'n prynu ni. Gallen nhw'n rhannu yn y gwaith yna. Nid oedd ond un yn ddigon da i dalu pridwerth y dyn. Felly dim ond lladron a therfysgwyr allai fod wrth ei ochr wrth iddo fe gael i groeshoelio. Neb yn gallu rhoi help, neb arall yn mynd i gyfrannu at y gwaith yma o farw ac o brynu pethaduriaid ar y groes. Ac nesaf, mae'n cyflawni ei air. Nid dim ond geiriau gwag yw geiriau Iesu Grist. Adnod 9 nawr te, mae'r adnod mae'n hyfryd. Felly cyflawnwyd y gair yr oedd wedi ei lefaru. Ei air oedd e. A mae'r gair yma yn y bennod flaenorol, ym Mhennod 17 ac adnod 12. Dyma beth i ni'n darllen. Pan oeddwn gyda hwy, y disgyblion, yr oeddwn ni'n ei cadw yn ddiogel. Trwy dy enw'r enw aroddais dim i'r awdurdod, gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Dyma beth mae wedi dweud mewn gweddi. Dwi ddim wedi colli un ohonyn nhw, dim un. Ac mae'r gair yn cael ei gyflawni fan hyn, yn yr ardd. Mae'n cael ei gyflawni ar y groes, mae'n cael ei gyflawni yn ein bywydau ni'n gyson. Dwi ddim yn colli un o'i bobl sydd wedi dod ato fe. Mae'r bugail yn gofalu, mae'r bugail yn gwarchod, mae'r bugail yn cadw, mae'r bugail yn amddiffyn ei braidd a'i bobl. Ac felly mae air yn ddibynadwy. Gallwn ni fentro, glywson ni bore yma tymed bach am hynny. Mae gair yr arglwydd mor saff. Mae gair yr arglwydd mor bwysig. Mae addewidion mor fawr i ni bwyso a pwyso a pwyso arnyn nhw o hyd. Pan fydd nef a deiar wedi mynd heibio, bydd ei eiriau fe yn sefyll, wrth gwrs, gair Duw yn sefyll ag eiriau yr arglwydd. A neiff e ddim felly colli un o'i bobl. Ac yn ola, mae'r geiriau hyn yn dangos pwrpas mawr y groes. Mae'r geiriau yn adnod 8 nawr te yn arbennig. Dywedais wrth eich mai my fi yw, os my fi ydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain fynd. Cymerwch fi, gadewch i'r rhain i fynd. Ac wrth gwrs, dyna ganol calon yr Efengyl ac ystyr y groes. Dyw llawer o bobl ddim yn deall hynny, wrth gwrs. Mae rhai yn meddwl mai esiampl yw o ddioddefaint arwrol Iesu Grist, a bod ni fod i gopio'r esiampl ac yn y blaen. Nage, dim o gwbl. Nid tragedi oedd ond aberth y gwirfoddol. Oedd e'n gwybod beth oedd yn digwydd, oedd e'n rhoi ei hun yn lle ei bobl. Fi, cymerwch fi, gadewch i'r rhain i fynd. Gadewch i'r rhain i fynd. Ac i ni'n cofio yn y cymundeb heno,
I ni'n cofio aberth gwirfoddol, pwrpasol, dirprwyol. Dirprwyol, substitutional, bod di cymryd ein lle. Mae hwnna'n bwysig iawn. Cymryd ein lle ni, cymryd ein pechod ni, cymryd ein bai, cymryd ein cosb. Mae fel petai yn dweud, chi'n gweld, mae fel petai yn dweud wrth gyfraith Duw, melltithia fi, ond gad i'r troseddwyr i fynd yn rhydd. Na beth mae'n dweud? Ni yw'r troseddwyr, ni sydd wedi torri cyfraith Duw, a mae e'n dweud, na i gymryd melltith y ddeddf. Melltith y gyfraith, cymer fi. Gymra i'r melltith, gadewch i rein i fynd. A ni'r troseddwyr sy'n cael mynd yn rhydd, oherwydd bod di marw yn ein lle ni. Mae fel petai yn dweud wrth gyfiawnder Duw, na i dalu'r pris, na i fodloni cyfiawnder, na i wneud beth sydd yn iawn, na i roi yn hunan yn iawn dros yr anghyfiawn. Na i gymryd i lle nhw, fel bod nhw'n mynd yn rhydd a cael i cyhoeddi'n gyfiawn. Mae fel petai yn dweud wrth ddicter Duw, cosba fi. Cosba fi, rod y ddigofaint arna i yn ei lle nhw. Dyna beth wedodd iddyn nhw gael mynd yn rhydd. Fel bod dim damnedigaeth arno ni, dim condemniad, dim digofaint yn ein haros ni, dim ond croeso a bendith ac etifeddiaeth yn y nef, achos bod wedi cymryd digofaint Duw yn ein lle ni. Ac mae'n gorchymyn wedyn, chi'n gweld, gadewch i'r rhain i fynd. Mae rhaid iddyn nhw gael mynd. Os dwi'n mynd, os dwi'n cael yng Nghymryd, mae rhaid i'r rhain i fynd. Mae rhaid bod na fyddeiant, mae rhaid bod na ryddid, mae rhaid bod na fywyd i bwy bynnag sy'n ymddiried yn Iesu Grist. Mae rhaid wedi wneud popeth sydd ei angen i ni gael ein rhyddhau, i ni gael ein derbyn gan y tad. I ni'n cael mynd yn rhydd achos bod wedi cymryd ein lle ni. Mae'n amhosib ein condemnio ni. Mae'n amhosib edliw ein pechodau ni nawr. Mae'n amhosib ein caethiwo ni. Mae'n amhosib damnio y sawl sy'n credu yn aberth Iesu Grist drosto fe ar y groes. Wel, rhyw gipolwg ar yr arglwydd Iesu heno. Diolch am ei barodrwydd unwaith eto. Diolch am ei gariad gofalus dros ei bobl, ei gariad doeth, bod e'n gallu cyflawni ei air, ei addewidion, a bod di roi ei hunan yn ein lle ni. Amen. I ni'n dod at yr emyn nesaf gyda'n gilydd nawr te, Iesu Grist o'r nef a ddaeth, halleluia, i galfaria fryn yr aeth, halleluia. Yeah.
Diolch Arglwydd am gael cipolwg bach ar Iesu Grist, ein prynwr bendigedig, ein prynwr caredig yn yr ardd. Arglwydd, i ni'n diolch amdano fe, i ni'n diolch am ei barodrwydd i ddioddau i ymwneud â'r gwaith ofnadwy yno o'n prynu ni, gofod yn iawn dros ein pechodau ni. Ac o Arglwydd, i ni'n diolch am ei ofal e, yn cofio amdanyn nhw, yn cofio amdano ni wrth gwrs, yn meddwl amdano ni hyd yn oed ar y groes, dyna pam oedd yn marw. Maddau ni bod ni byth yn meddwl a gallai fe anghofio amdano ni. Diolch Arglwydd, a di ni byth yn angof. O, i ni'n diolch. A maddau ni bod ni'n anghofio, ni sy'n anghofio amdano ti wrth gwrs, ni sy'n colli golwg arna ti. Diolch Arglwydd am dy ddoethineb mawr, ac am ffyddlondeb dy air di, a dy ddiwydion. Ac o Arglwydd, diolch am gymryd ein lle ni. Diolch Arglwydd, i ni'n rhydd nawr o gondemniad, i ni'n rhydd o'n beiau, i ni'n rhydd o faich pechod yn llwyr, achos bod y cwbl wedi cael ei roi arno fe. O bendigedig fyddo i enw, ac ar ei ben bwrgoron. Amen.